C'est moi. Quoi? Non, il a été touché par Guillaume. Guillaume, il a triché. Il est dans l'autre bâtiment, il a triché. Il a été touché, il est rentré et il a touché directement. Comment c'est dans le bâtiment? Il est dans l'autre bâtiment là-bas dans le fond. Ah ouais, comme ça. Pas trop longtemps les vidéos, sinon je peux pas les mettre sur YouTube.